Bismilláhir Rahmánir Rahím. PDF gurúfor membaran, mor muhtarom, mor izzotdar báiyain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakók. Onor mebare metali Allah céba gorí dók, incállah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade óttu bout murubbi ókkole hotábatta hoiyé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Bout kessú fúni faillám, bout kessú zani faillám, cíki faillám, alhamdulillah. Allah cúkuriya. Yar baade hás gorí añárar Dhaktor Abdur Rahman sáb óttu ekkán Facebookor pejor hóbor aní diyé. De Arakan Express Newsor hóbor, ziyánor maze kessú Rohingyar murubbi ókkole Rohingyar hókolla buli hoi, ar decór maze democracy aníbolla buli hoi, ere de asé online maze aiyóre tará de asé uggwá conference goijjé, discuss ókkol goijjé. Beca beci cúkuriya. Ere hon hon murubbi ókkole hotá hoiyé, iín ó añára zani faillám, dekílam, fúnilam. Ar ere zine hotábatta hoiyé, discuss ókkol goijjé, conference goijjé, iín de asé fura Rohingyar top levelor maze ham gorédde ala dorojar murubbi ókkol. Te añí nam no hoóir. Tóile ei conference ibá online or maze hotá hoibar agottí zibá de asé eftetah goijjé, mojlisore de asé cúru goijjé, mojlisor maze kúille, híbaye hotá ziín hoiyé, iínor uore fura Rohingyattí mani discuss gorá foredde, weeping gorá foredde hotá iín loi, hon iín loi. Foóila cúrur maze zibáye hotá hoiyé, hon hon murubbi ókkol aiccé, hé, íbaye de asé hon hon hotár moudur uore de asé tará discuss ókkol goríbo de, hotá híyanor uore be añárattú fura Rohingyattú discuss ókkol gorá foredde, mocwara ókkol gorá foredde. Híyan óilde ki? Foóila cúrur maze hotá hoiyé de íbaye ki hoiyé de? Hóde Rohingyar hókolla buliyóre ham gorí zadde murubbi ókkol folana folana maiyafuain morotfuain, nam hoiyé, nam no hoóir. Dusára nombor maze ki hoiyé de? Decór maze democracy aníbolla hoiyóre de asé fura duniyar community loiyóre miliyóre ham gorí zadde ala dorojar murubbi ókkol, nam hoiyé folana folana. Almun thík asé. Ere maze hotá hoó foredde fura Rohingyattí honnán hoilé, Rohingyar hókolla buli ham gorí zadde hotá thík asé. Ar decór maze democracy aníbolla hoiyóre ham gorédde hotá yían ki sóiyi náki golot? Decór maze democracy aníbolla hoiyóre ham goríbar hók hon koumottú mane de? Decór maze de hár dhoilla koum asé. Military zalem hókumotor, British ókkolor kanun mozin, ehón zibá haliyan hókumot asé, military zalem hókumot, hítarar kanun mozin decór maze Thainza Lumiyo hoiyóre 135 dhoilla koum hítara mani loiyé de asé de. Ere honó 136 dhoilla koum asé né? Ere honó Rohingya Lumiyo, Thainza Lumiyo, Rohingya Thainza Lumiyo, en hoiyóre military zalem hókumote mainné de asé né? Fura Rohingyaye hoó sai, fura duniyaye hoi faribó né? Hókottú mahárum goríyore Rohingya koumore genocide goríyore Bangladecór zominor maze golai diyé de aijja ho bosór óiye? 5 bosór guzori giyé goi, 6 bosór uiththé. Tóile Rohingya híinore de asé hók hári loi félaiye foóila cúrur maze. Dusára nombor maze hoódde hondilla, iín añár decóitta noó, ítara baátti sur goríyore góille de Bengali ókkol. En hoiyóre hoódde, duniyaire zanadde, hátta aijja foijjonto onora dekódde noni. Tóile ebar ze koum Rohingya Thainza Lumiyo hoiyóre no mane, ziín Thainza Lumiyo no, ítara zodi decór maze democracy aníbolla hoiyóre zodi ham gorédde óile, yían hotá ki sóiyi ói fare? Bazi ókkole hoó sai kena? Fura Rohingyaye fúniyóre hotá hoó sai, juab do sai. Decór maze democracy aníbar hók mane de, mani hókumot asé de zibá táibo, zalem hókumot zibá de asé, Thainza Lumiyo ókkolore zulum goríbo, Thainza Lumiyo híinottú íba tarar ei hókumot íbar hélaf abas tulíbolla, añára decór maze democracy sai en hoiyóre abas tulíbolla, ítarattú be hók mane de. Hontarattú? Thainza Lumiyo hoiyóre ziíne mainné, zarare mainné, hítarattú hók mane de decór maze democracy aníbolla. Amma hókottú mahárum goríyore genocide gorí duñrai diyé de koum hítarattú democracy saábar de no. Hítarattú gulamittú azad óibolla. Gulamittú azad óibolla buli kucíc gorá foré de. Gulamittú azad ói baade hók faile ítara e decóitta hoi Thainza Lumiyo bonile, toi ítarattú hók mane de, decór maze ain kanun bodolibálla, abas tulibálla hók ítarattú mane de. Rohingyattú hók no mane. Decór maze democracy aníbolla hoiyóre zodi ham gorédde óile yían bilkúl golot, yían sóiyi no hotá yían. Age tuñí e decóitta no só, tuáñra e decóitta hoi mainné né, Tuáñr koumoré eto cíta hoi mainné né? Tuñí ki buli decór maze democracy aníbolla soór en hoi faribá? Tuáñlla hók mane né? Tuáñttú agottú kiyólla duñra foribó? Tuáñr hókolla, tuáñr azadilla duñra no foribó, bazi ókkol hoó sai, fura Ruáingga insáf buli hotá hoó sai. Ar itará zodi democracy aníbolla hoiyóre ham gorédde óile, itará military hókumot adde, NUG hókumot loi miliyóre Ruáinggare gulami zindigi ektiyar goríbolla saá de endilla noór. Bái hoó sai. Tóile mor báiyain, itará ki fura Ruáinggalla, fura Ruáingga koumolla faida ódde endilla ham gorédde? Náki fura Ruáinggare arbaró gulami zindigi ektiyar goríbolla saádde? Itará ki fura Ruáinggar azadi saádde? Náki fura Ruáinggare guduri giyói de 60-70 bosór foijjonto e gulami zindigi ektiyar gorá, agerttú genocide hábaile de, óde óde héndilla zindigi Ruáinggar ektiyar goríbolla saádde héndilla noór bazi ókkol. Ar itará Ruáingga koumor manúic amozin ham gorí zadde uggúa murubbi asé né dekón né onora? E murubbi inore fura Ruáingga koume bút diyóre banai de né? Itará fura koumor mocora loiyóre boinne de né itará? Ar fura Ruáingga koume de asé, inore asé bút diyóre no bana de óile, Ruáingga fura koumor mocora loi no solodde óile, itará keén Ruáinggar murubbi óiye de? Sai hoó sai. Itarare hon engelottú Ruáinggattú koumottú itarare murubbi hoiyóre mana foredde bazi ókkol hoó sai. Itará ham gorédde inde bekkún gulami zindigir ham gorédde. Ruáinggare abbaró gulami zindigi ektiyar goríbolla saádde. Zodi Ruáinggar hók adde, Ruáinggar azadi soódde óile, oinno oinno koume ki gorér, hátiyar dóriyóre de asé, tolai gorédde nizor azadilla buli, nizor hókolla buli, héndilla gorá no foribó né? Ruáinggare de hók kiyá no raké, hári loi félaiye. Tóile emotto Ruáinggattú foila cúrur maze agottú hókolla buli juddo jihad gorá no foribó? Hókolla buli juddo jihad goitte arattú e zalem ókkol ziíne duniyar hókumot no maner, duniyar ain kanun, kúla tamakkar kanun no maner, ze zalem ókkole, ítarare de, ítarar loire ki loire ham gorá foribó? Ítarar loi ki nengai loire ham gorá foribó, náki tolai loire ham gorá foribó? Fura foolodde buzí no faribó. Fura koume buzí faijje. Fura Ruáingga koume buzí faijje de, ítare de asé tolai gorá sára íte hók no dibó, ítare hátiyar dóriyóre hók lowa foribó de yián koume buzí faijje. Ítara buzí faijje, buzí ókkol, bazi ókkol hoó sai. Ítarar hotáttu onora buzí faro, ítara moidanor maze lamiyóre ham gorédde fura Ruáingga ókkolor e jomaat zibá asé, ítarar hélaf. Hókkor jomaator hélaf ítara foila cúrur maze. Ítara hókkor jomaator hélaf mani Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore ítara yíanor hélaf. Ítara Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore nái. Fura koume buzí faijje de Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí hók lowa foribó de yián, endilla ham gorí zar koume. Lekin ítara yíanor hélaf. Yíanor hélaf mani ítara Allah adde Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar hélaf. Ítara e murubbiin. Tóile ítarar honó ham mumikká uzai zaibó, mumikká bori zaibó, bazi ókkol hoó sai. Etolla hoóidde murubbi aññí nam no dórir, ere zedún hotá hoiyé, ín bekkún fura Ruáinggar hélaf. Bana Ruáinggar hélaf no, Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore uddú ítara hélaf. Tóile ítara honódine mumikká kamiyab no óibo. Iíne fura Ruáinggare ódde gulami zindigi ektiyar gorái. Ar baró Ruáingga koumoré de asé fura duniyaittú Ruáingga koumor nam uddú miti zaibolla ítara ham, ítarar kucíc endilla. Buijjó bazi ókkol? Fura Ruáingga buzí faro, aññí lamba no goijjúm. Mor báiyain, iín bóle Ruáinggar murubbi. Ziíne Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore uddú tará hélaf. Yíanor uddú hélaf. Iíne keéngorí Ruáinggar hókolla hoi ham goríbo bazi ókkol? Ze koumoré hókottú hái mahárum gorí ere genocide gorí duñrai di félaiyé, ítarattú amar decóttu, decór maze democracy aníbolla hoiyóre ham goríbo hoilé hotá yían sóiyi óibo né? Ítara de democracy aníbolla duñredde. Tóile democracy aníbolla duñredde óile tóile ítarar hók ontu gujja, gujja, gujja maijja. Tóile ítara military hókumot loi adde, NUG hókumot loi ere miliyóre ham gorí zadde ziíne NUG hókumot óde Ruáinggare de asé gulami zindigi óile, gulami zindigi ektiyar goríbolla saádde durana hoi fari de. Azadi dibolla hono saádde ezzon no sar. Ó bazi ókkol, iín fura Ruáinggaye buzí faro. E murubbi iíne fura Ruáinggare óde borbad dibo, óde gulami zindigi ektiyar goríbolla saádde, azadilla ezzon no duñrer. Iín fura Ruáinggaye buzí faro, fura Ruáinggattú iín fúniyóre Ruáinggar ham Ruáinggattú gorí za foribó. Murubbi ókkole iíne honó añára hoiyúm de hotá iín no fúnibo. Ítarar ham ítara gorí zaibo, ítarar faidalla. Iín Ruáinggar koumor faidalla no. Aññí eddurume rakír, mor bazi ókkol, fura Ruáinggare hoóidde, zar ham te goró, ettefak di unity óire Allar nobi hoiyé de goijjé torikar uore aiyóre, juddo jihad, mani nizor hókolla buli juddo jihad goró, gulamittú azadi óiyore, azadi zindigi goríbolla aiyédde Ruáinggar nosol nosol kucíc goró bazi ókkol Allar modot loiyóre, e Ruáinggar e murubbi iínor modot loi no. Allaye bekkúnore buzíbolla toufik ata gorí douk, hás gorí murubbi iínore Allaye hedayet gorouk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.